Suda da, selamat jalan ma anggi, nimmu. Ah, ndang tahan be au bah, nimmu inangku, i ma na terakhir. Inangku na burju, selamat jalan ma ho inang bah. Ponjot rohanami inangku bah. Ponjot rohanami sude. Alai nga i panutuhon ni Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan sebagai pendoa ma ho inangku di sude angka pinomparmon. Sehat-sehat ma ho, Bok. Jaloononmu do inangku, tarlumobi inang na matua i. Ah, ponjot na i tahe. Andorang so talanjuthon, unang lupa hamu amang inang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asa lam godang hita na umbotosa. Mauliate ma di punguan Saur Matua. I ma inang, inang Sadopan. Nunga tung mansai godang angka poda, pinaringotan ni angka saida inanta, ibotonta, borunta, nang dohot angka hahangginta dison, di siala dohot angka anakta dohot angka borunta, ibeberenta pe. Torop do na mangadophon ho inang di parlangkaonmon on. Asa ahu mandok inang, mauliate ma ahu pasahat rohangku tu nasida. Sai ditambai Debata ma angka hasehaton di nasida, girang ni roha di nasida, di na ro nasida menghibur. Girang ni rohanami inang dohot angka na mamboan angka lagu-lagu angka kerohanian pe nunga dibege ho ra, ditangihon ho do ra i. Apalagi ma sian lagu sian parhuriaonta i, ima lagu binoanton ni niajahon ni Tuhanta i tu hita saluhutna. Jadi songon i ma inang sahat ni hata sian ahu. So tung unang ho manjungkati tu ahu inang. Jadi suda inang ma asa hapaduton mangulahon angka siulaonku. Patung na hea ho hutuga be tu bagian. Cukup nga tarida di badan angka damang dainang on angka hinalagumi on. Ima palas rohangku. Horas ma ho na laho borhat manopot Tuhanta i. Horas hami tinggalhon. Pasatagar ma hamu tu hami Situmorang. Tutup dohot Situmorang. Marsoara hamu raja. Mauliate, na sala raja ni amang borunta. Boha, sian hita hulahula. Nga pasi pandohan ni amang borunta i. Sonang sude na marhaposan tu Debata Amanta i. Jala marsak be nasida holan na sabam nama i. Ro ho Tondi Porbadia, sai dohot ma tu hami be, asa marholong be tu Ama na manarihon sasude. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debatanami, Anakmu sandiri nunga mate jala hehe. Parbadiai ma rungabunga on, parmianan ni naposom naung binoum on. Asa anggiat marhite asi dohot holong ni roham, bongot ibana di bagasmu na mangkatong i. Oke. Satu, dua, tiga. Hati-hati. Hati-hati terus. Molo rapati bou, patali, tarik patali bou itu. Berapa pe? Ya. Saonari tatangiangkon ma ulos saput on dohot ulos saput on. Martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Ale Debata sipangaku na sumurung, pasupasu ma ulos saput on. Ulos parporhos ma on di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma i di tingki morting ibana. Sai gabe tanda ni holongmu ma i, mamporhos dohot manampil ibana di hangoluan na saleleng ni lelengna. Marhite Kristus Tuhannami. Tatangiangkon ma muse ulos saput on, martangiang ma hita. Ale Debata sipangaku na sumurung, pasupasu ma ulos saput on, na naeng ampehononnami tu abara ni dongannami na marhabot ni roha on. Marhite asi ni roham dohot tangiang ni hami na pungu on, sai Ho ma na mangapuli keluarga on, asa hatop salpu lungun dohot dok ni roha nasida. Sai tanda ni holongmu ma i, na palashon dohot pangkopon nasida sekeluarga. Marhite Kristus Tuhannami. Amin. Tatangiangkon ma sijagaron on, martangiang ma hita. Ale Debata silehon hatuaon dohot las ni roha, marhite sijagaron on, huilala hami do pinabalga ni basam tu dongannami naung monding on. Hupangido hami tu Ho, pasupasu ma sijagaron on, asa gabe tanda ni hinasuk ni pasupasum di pinompar ni dongannami on. Anggiat sinur pinahan nasida gabe na niula, marbisuk angka anak, laos marroha angka boru nasida. Nunga martua jala jagar ibana, sai jagaran ma tong angka pinomparna. Sai satai saluan ma nasida gok dame dohot las ni roha, na papatarhon hamuliaonmu di sandok portibi on. Marhite Kristus Tuhannami. Amin. Mauliate ma di hamu amanami panitia. Dengan ke kami buka hamu do marhite di ari na marhite. Sai pasahat ma hita. Mauliate godang ma di angka amang raja ni hulahula nami, songon i dohot angka tulang nami, songon i dohot pangula ni huria, ama dohot ina, di haradeon ni rohamuna di partingkian on. Tung hata mauliate pe dohonon nami amang raja, sai anggiat ma tutu di pinompar ni dainang on, sai lam gabe nama hami angka pinomparna tu joloan on. Songon i ma songon hata na mauliate nami tu hamuna saluhutna gabe. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu, na mandok hata tu hami, huhut laho pasahat adat di parbotoon tu inanami, hulahula nami, Sitorus dohot Situmorang. Pasahat hami ma tu hamu. Di na pajongjong adat hita di parnangkok ni mata ni ari on, las roha nami sian hulahula marga Gultom. Dipatarigamhon hamu do naung saur matua na boru nami on. Tangkas do bege hunokhon hami, ina raja ni duhutduhut. Dipatupa hamu didok natuatua, rara silinjuang, lomak ompuompu. Horas hamu marjuang mangalului ngolungolu, mangaramoti masa harajaonku. Tangkas hubereng hami so sanggar. Didok natuatua, mate ni sanggar mamporik, mate ni lubang masatua, sinur pahanmuna, gabe padanmuna. Hubereng hami so lima babi. Didok natuatua, marurat babi, pangkatan jajadi. Horas hamu marsipairingiringan, tumpahon ni ompunta mula jadi. Nuaeng pe angka namboru, laho pasahat adat ma hami. Ima tu namboru nami on. Di parnangkok ni mata ni ari on, parjolo sungkunon nami hamuna, tarlumobi boruna, ibebere nami boru. Ai boasa na huantusi hami, ala inang huboto amangboru, ai boha parjolo huhatangkian on, boru hita marsiajaran. Molo na somal diihuthon hami di tano parserahan on, molo saput tu amanta, tu anak siangkangan ma i. Molo saput tu inanta, tu boru siangkangan ma i. Songon i do na somal hea hubereng. Alai atik beha parjolo huhatangki di hamuna angka ibebere nami. Boha, bohanon ni namboru nami na burju on di saputna i na sian tulangna i. Husungkun hami hamu, mananus hamu, asa huboto hami. Saput na laho pasahaton ni raja i, hulahula i Gultom. Di pangidoan ni raja i, di paniroanna i, di tano parserahan on hita tutu amang raja nami. Toho do ida i na ulina i na dengganna di pangidoan ni raja i. Jala hami pe raja nami, memang i do laho sipangidoan nami maradophon raja i, hulahula nami Gultom. Molo ulos saput i annon, sahat ma i tu boru siangkangan. Ala ina nami do na marujung ngolu, apala on tingki on saur matua. Alai tutu sepanjang ma umur ni bapa nami on, haduan sahat ma i tu anak, tu parbue siangkangan. Alani raja nami, molo boi nian di ulos saput na laho pasahaton ni hulahula i, di atas ni batang ma raja nami asa boi. Gabe amangboru. Alai. Martangiang ma i tu Tuhan i, tarlumobi ma angka na tinubuhonmu on, helangku, dohot sude angka berengku, ibeberengku. Asa gabe anak na hasea. Hesangku tu hamu, hela nami, boru nami, bere nami, ibebere nami. Angka di boru nami on. Tuhan, sisaput hami do. Tuhan, na burju hamu. Huhilala hami, ndang boi lewat hamu tu huta on, angka sisaput hamu, angka tulangmuna. Jadi hami nang i do tulangmuna, di huta nami on. Unang ma gabe dari i hami parjolo, di huta nami on. Molo mulak hamu tu huta on, manang tu bona pasogitmu. Gabe so mampir hamu tu bagas ni angka tulangmuna, pangarat horas songon i di huta. I ma olo pengharapan nami di sude pomparan ni iboto nami on. Jadi walaupun songon i pe hata na sempet ito, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Hata i hata ganti. Pojok bae na punganta. Pojok ni lele ba. Terakhir hubege suarami da. Onggi ni monang i. Ima da, selamat jalan ma onggi nimmu. Ah, ndang tahan be au bah, nimmu inangku, i ma na terakhir hubege suara ni inangku da. Inangku na burju, selamat jalan ma ho inang bah. Ponjot rohanami inangku bah. Ponjot rohanami sude. Alai nga i panutuhon ni Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan, sai bage pindoan ma ho inangku di sude angka pinomparmon. Sehat-sehat ma ho, Bok. Tinggalhononmu do inangku, tarlumobi inang na matua i. Ah, ponjot na i tahe inangku bah. Inangku, Ompu Eca. Na ringgasan do inang. Ondang ro do inang. Inangku. Selamat jalan ma ho inang, inang. Pasahat tabe nami bah tu angka damang dohot inang angka na burju i. Haolon na dongan do. Nga ro be hape borungki ma dohonon na inangku. Jalan ma ho, selamat tinggal ma inang, inangku. Dohot di hamu sude angka berengku. Tinggal-tinggal ma hamu ito, hamu borungku da. Tarihon hamu amang on. Tetap hamu berkomunikasi. Unang botap hamu. Tetap baen hamu komunikasimuna tu amang on. Asa ganjang umurna. Da bang da. Angka borungku da. Songon i ma sahat ni hatangku. Mauliate. Iya. Nah, manang na balo saput ma hami. Ini, protokol. Ima tutu. Tapi buruk siala. Di pudi ni protokol manumpak balo Debata tu hamu. Ima tutu. Sahat ni solu sahat ni solu. Hupasahat hami ma ulos pansamotan na uli on. Saur ma hamu jala gabe. Ima tutu. On ma ulosmu da, inangku da, inangku da, on ma ulos pansamotan da. Inangku, Ompu Eca. Selamat jalan ma ho inangku, tinggal dulu. Kontrol hami, kata tulang. Ima resmi. Ya, paksa, udah nangis, oh. Jadi dulu, lae, bere, kurang paham di luar ni. Untuk kita sila dua hal, kita satu hal, perhamu, naga kita, banyak sila ni, luar ni anakku, apa ini, tolong pecah, dan saya pura-pura lo, ingot, lo pecah. Jadi, ini, lae. Suruh orang dekat Tuhan, mau pastor ini, dengan Nya, kan masuk dulu. Dan hami pe, serahkan kita langsung. Kaget do, mamereng tidak ni. Wah, alani harus kaget. Botari, ndang adong bingkasna, mardenggan-denggan do mangkata-kata ni so. Tapi ro ma tutu berean. Tulang, tulang, amate, oke, ngeca. Inna dalam tuli, tuli hami, kata-kata. Jadi, Pangatup tarik, pangatup Tuhan do. Di pola, adong pola godang minggu ho, orang lae, na songon, na songon. Mauliate ma tu Tuhan. Di mana songon na songon, songon. Guru bilang ta, tingkat ulaon ni parroha ni. Mauliate ma tu Tuhan, kalau begitu. Pindah, kalau di Songon i ma tu ho ulos sampe dua. Asa tading do sampe dua, sampe mangkatua do angka uli tading dan do gabe na laho sude hamu angka pinomparmon tarlumobi ma angka martuan. Ima tutu. Jadi asa dohonon ma songon na dua-dua. Keluarga dan di rumah na keluarga dan di Solo. Nunga gabe iboto nami on, nang sarbatu on. Sai gabe antong angka pinomparna angka na poso. Ima tutu. Asa tano ni mata do, tano partubuan. Asi ma tong roha ni Amanta Debata, sai pasahat ma sude angka pangidoan. Ima tutu. Satu, satu, satu. Pasahat hami ma lae, ulos sampe dua on. Asi roha ni Tuhan. Leleng ma hita mangolu, tongtong ma hita ompuna horas-horas. Ima tutu. Jadi harus dipasahat, tu. Ida tu, pecah. Dia. Adong. Di tingki ualu, di angka hina na sering martonggo, rangkap hata-hata i, songon i angka pangkataion nami. Hami sian angka iboto, angka keluarga, mangido maaf. Boan ma di tangiang, songon tong hamu horas-horas angka keluarga. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami. Ate bercanda, horas ma tapi angka pahala. Jadi, di mana? Sahat ma. Bahkan ada ma. Langsung ma tu aparat ini. Nah. Jadi, hulahula nami, lae, mamereng tingki hita, ala waktu, ala songon i, sian hami. Saksihon hami sian huta. Naung ngompol inanta tahaholongonku, rumarumana na so dijama ni tanganna. Tangiang nami sian natuatua ni huta. Anggiat ma mompo di hamuna na uli, mompo na denggan, mompo hamajuon dohot hamaloon tu hamuna saluhutna pinomparna. Dohonon nami ma songon pandok ni natuatua. Baliga pagabe, pagabe na nitabotaboan. Ari ni hamu hasuhuton Sinaga hubereng hami gabe, ai tangkas hamu na marsipaolooloan. Asa eme ni sitambatua ma panambaran ni na torop. Amanta Debata do pangalapan tua, horas ma hita on luhut diparorot. Pusuk ni jabijabi tu pusuk ni simarlasuna. Hata na uli nunga hudok hami, sai pasauthon ma Amanta na martua Debata. Sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nga sahat mompo inanta on tu ingan rumarumana on. Saur ma hita gabe angkup ni na horas. Songon i ma hata sian natuatua ni huta. Mauliate, hupasahat hami tu hamu. Mauliate ma. Didok roha nami langsung ma tulang ate, mangampu langsung ma, mauliate ma di bahu na mangampui hami tulang ate, pampuon ma langsung hulahula nami tutu. Sahat ni jolo ma, sahat ni jolo, oke. Nga pasahat hami, ya. Tu iboto nami. Songon i lae nami. Saur ma hita sanggabean. Hata on pasahat hami do. Ima tutu. Iya. Nah, pasahat hami tu hami, ya, parboruonmuna. Di na mangampu hata pasupasuan sian saluhutna na margoar raja ni hulahulanta. Ima na mompo inanta. Jadi on pe di hamu saluhutna na margoar raja ni hulahula nami. Suang songon i ma nang angka dongan sahuta ni inang di Guntung, nang di Bolong. Jadi molo songon hami amang, di hamu saluhutna di raja ni hulahula nami, suang songon i ma nang di saluhutna di raja ni angka dongan sahuta. Sai tongtong do diingot hamu di poda ni angka ompunta na jolo sampe tu ari sadari on, tongtong di angka pamompoon di tangkok ni mataniari on. Anggiat ma manungkun Amanta Debata, tetap ma panggabean, tetap ma di angka parhorasan di na mompo ina nami na saur matua on di tangkok ni mataniari on. Sai anggiat ma amang dilehon Amanta Debata di hamuna di bagasan angka hahipason jala na hot angka na mangulahon di hapataonta i. Jadi molo songon hami sian parboruon ni hulahula nami on, adong do di hata ni situatua i na mandokkon, asa manduga do inna panduga, mangaliati Tao Toba. Pasupasu sian saluhutna sian hamu raja ni hulahula nami suang songon i angka dongan sahuta. Anggiat ma pasauthon Amanta Debata Jahowa, tarsongon i ma amang. Ima tutu. Jadi pasahat ma tu hamu raja ni hulahula nami. Amanta Debata na mangalean partingkian on di hita saluhutna, denggan basana do on dilehon tu hita. Boi pe hita pungu marsialahon di parsaurmatuaon ni dainang dison, ima borumuna. Tong do basa ni Amanta Debata. Tangkas pangkilalahon hami do hadirion nami, pangulahon nami, pambahenan nami. Lumobi ma damang on, Ompu Hecca Doli on. Songon i ma sahuroa turpuk manang talenta ni Debata tu ibana. I ma di pangompoion ni jabu-jabu ni dainang on, na so sinamot ni tanganna, songon angka damang on. Didok ma on ulos saput. Alai gabe ulos sapetua ma on tu angka pinomparna. Martamiang ma hita, Amanta Martua Debata. Sai anggiat manaput na uli ma on, manaput na lengket, manaput na denggan di pudian ni dainang on, di angka pinomparna saluhutna. Sai gabe ulos sapetua ma on. Sude di angka pinomparna. Lumobi ma di pinompar ni damang Ompunta on. Songon i ma dohot di tulang nami, raja i Raja Situmorang. Tulang, nantulang, molo di hami digoari ma on ulos tujung. Alai ala naung saur matua dainang on, digoari ma on, digoari hita ulos sapetua. Na tongtong boanonmuna keluarganta on, na i ma pinompar ni dainang on di bagasan tangiang na mangolu, asa anggiat gabe jolma na tama on tu angka ari-ari na mangihut on. Molo tung pe laho on tu pangarantoan nang mangalului angka ngolu-ngoluna, tongtong ma di bagasan hahipason. Jadi unang lupa hamu martamiang amang, songon i ma hata nami di hamuna apala saluhutna amanami, inanami, na liat na lolo, mauliate. Di hamu amanami na liat, Tuhanta Jesus Kristus, hita rap ma mandok. Amanami na di surga, sai dilehon ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma mauliate di banua on songon na di banua. Lehon ma tu hami sadari on, jala sesa ma salanami, di sala ni angka parsala tu hami. Dung i unang tiur hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amin. Di bagasan goar ni Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amin. Tu hamu suhut nami, tauduti ma. Mauliate ma. Sada utusan. Baen ompa-ompana. Utusan sada ompa-ompana. Ompa-ompa. Lehon ulos di sada ompa-ompana. Ompa, ompa, ompa. Ompa, ompa. Pahompu Siahaan. Parjolo, parjolo.